Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Angni bimingkon Louis D Sangma minga, aro na·songna anga English-ko skienga. Da·alde anga na·songna adjectives aro uni ma·arangko skianggen. Ripengrang, angni da·isio a·bachengo agangimin gita an·ching da·alde kinds of adjectives-ni gimin skie ra·anggen. Kinds of adjectives inemna agangenchimode ian adjectives-ni ma·arang ba jatrangan ong·a. Adjectives-ko an·ching dingtang dingtang jat dake ba ma·a dake an·ching sualna gita man·a, iarangan ong·a: adjectives of quality, adjectives of number. Adjectives of number-ode ge·gittam donga: definite numeral adjectives, indefinite numeral adjectives aro distributive numeral adjectives. Naiming gittamgipa ian ong·a: adjectives of quantity, demonstrative adjectives, color adjectives, proper adjectives, precision adjectives, emphasizing adjectives, compound adjectives. Iarangan adjectives-ni ma·arang ong·a. Da·ode an·ching iako sulsul dake iarangko dingtang dingtang dakemna an·ching niangnamo. An·ching gimikko sulsul niangna skangba anga na·songna ia namgipa koborko aganatna gita namnika. Anga English online class-ko a·bachengengaha. Unigimin jemangan interested ong·achim, jemangan ia course-o napna am·engachim angko contact ka·pabo. Na·song ia screen-o nikenga, ianon anga gimikko na·songna detail mesokatengaha aro angni phone number-koba anga na·songna ianon mesokatengaha. Skanggipa an·ching adjectives of quality-ko nigen. Adjectives of quality ian ong·a mandeni ba bosturangni gunrangko mesokgipamo. Mandeora ba bostuora gun bang·ama bang·ja ba uarango quality bang·ama bang·ja, uako mesokgipa adjectives-kon an·chingara adjectives of quality inemna agana. Da·o na·songna anga iano sentence-rangko mesokanggen, unon na·song name uina gita man·genmo. Ripengrang, iarangan sentence-rang ong·a. He is an honest man. Iano anga comma-o A·chikkuchi seataha, ian dake ong·a A·chikkuchide. Bia kakketgipa me·asa ong·a. The foolish old crow tried to sing. Jarabegipa bura ong·gipa do·ka git ring·na joton ka·a. This is really a very sad story. Bebean ia golpo bilongen dukni ong·a. Na·song an·tangtangba iano A·chikkuchi pe·ako nikangahamo. Da·ode anga na·songna badia adjectives of quality uarangko mesokanggen. He is an honest man. Da·ode an·ching adjectives-kode ma·sia ripengrang, adjectives-ara je kattaan noun-ko talata ba noun-ni gimin agana uakon an·ching adjectives inemna aganamo. Da·ode iano adjective-ara badia uko an·ching nina, iano honest an adjective ong·a. Maini gimin iara honest adjective ong·a? Maina iara mandeko ba me·asako talatenga. Biara mai dakgipa me·asa ong·a? Ian kakketgipa me·asa ong·a. Da·ode ia kakket inggipara mai ong·aha? Ian an·chingna gunko mesoka. Mandeni gunko mesokara. Mandeni gunara mai dakgipa ong·a? Namgipama, namgijagipama, mai dakgipa quality donga mandeo, uko mesokaha. Da·ode ia me·asao quality donggipara uan kakketgipa quality ong·a, uan honest ong·a. Unigimin ia honest-ara mai ong·aha? Adjectives of quality ong·aha. Da·o anga na·songna minggipin sentence-ko mesokatgen. The foolish old crow tried to sing. Iano noun-ara crow ong·a, daiamina noun-ko talatgipara ian foolish old ong·amo. Ia foolish old ingipara mai katta ong·a? Ian jarabegipa bura inemna aganengamo, bura ong·gipa inemna aganenga. Unigimin ia foolish old-ara maiko talatengaha? Ian crow-ko talatengaha, bini gunko talatengaha. Biara jara ong·gipama, seng·gipama, biara nitogipama, unigimin talatengahamo. Da·ode ia do·kara mai dakgipa ong·a? Ian jarabegipa bura do·ka ong·amo. Unigimin iara da·ode foolish old-ara mai ong·aha? Adjectives of quality ong·aha. Ian quality adjectives ong·amo. Daiamina da·o minggipin sentence-ko an·ching da·o nina. This is really a very sad story. Iano story-an noun ong·a. Daiamina iako talatgipara mai ong·aha? Sad ong·aha. Ian sad-an mai ong·a? Gunko mesokengaha. Story-ni namgipa story ong·ama, namgijagipa kusi ong·gipa story ong·ama, ba kengnigipa story ong·ama, ma mai dakgipa story ong·a? Ian duk ong·begipa story ong·a. Dukan gapgipa story ong·a. Uni gimin iara sad ingipara gunko mesokengaha. Maini gunko? Story-ni gunko mesokengaha. Da·ode ia story-ni quality-ko mesokani gimin ia sad-ara mai ong·a? Ian adjectives of quality ong·aha. An·ching A·chikkuchi niatgenchimode ian dukni ba duk ong·gipa, duknian gapgipa story mo. Ian ong·a. Indakeming ripengrang, na·songna anga da·o ia adjectives of quality-kode aganman·aha ba talatman·ahamo. Da·o an·ching minggipinko nina, uan ong·gen adjectives of number. Adjectives of number-ara mande baita donga ba bosturang baita donga uko mesoka. Uko an·ching chane ba minge mesoka. Ukon agana adjectives of number. Ripengrang, dakeming da·o na·songna anga iano sentence-rangko mesokanggen. Sentence-rang iarang ong·a, "The hand has five fingers." Jako ge·bonga jaksirang donga. Few cats like cold water. Adita menggorang chi ka·sinako namnika. There are no pictures in this book. Ia lekkao noksarang dongja. Ripengrang, dakemingna da·ode an·ching iano badia adjective ong·a uako niangnamo. Skanggipa sentence, "The hand has five fingers." Iano fingers-an noun ong·a, dakeming iano adjective-ara five ong·a. Maina ia five-ara fingers-ko talatengaha, baita ge·sa jaksirang donga, uko ia ge·bonga ingipara talatengaha. Uni gimin ia ge·bongara mai katta ong·achim, iara baita ge·sa ong·a, uko mesokachim. Uni gimin baita ge·sako mesokani gimin iara adjectives of number ong·aha ripengrang. Minggipin sentence, "Few cats like cold water." Adita menggorang chi ka·sinako namnika. Iano cats-an noun ong·a. Uni gimin ia noun-ko talatgipara badia katta ong·aha, few ong·aha. Few-ni meaning-an adita ingipa ong·a. Iano baita mangsa menggo uko talatenggipara ia adita ingipa katta ong·a, jean few ingipa ong·amo. Adita menggorang inemna iano name talataha. Baita mangsa dongachim menggo uko name talataha. Adita menggorang, bang·ja, uko miksongamo. Uni gimin iano few ingipara adjectives of number. Ia few-ara menggorangko talata, baita menggorang donga mo. Dakemingna da·o minggipin sentence, "There are no pictures in this book." Iano pictures-an mai ong·achim ba noksarangan iano noun ong·achim. Ia noun-ko mai talataha, no talataha. No means-de uan dongja inemna aganengamo. Ia lekkao noksarang dongja inemna aganenga. Uni gimin iano baita ge·sa noksarang donga, uko talatengaha. Iano ge·saba noksarang dongja. Indake iara name talataha, baita ge·sa noksarang donga, uko name talatani gimin ia no-ara adjectives of number ong·aha. Ripengrang, dakemingna an·ching da·o ia adjectives of number-on ge·gittam dongkuenga, uni gimin an·ching da·o name uarangkoba nie ra·angnamo. Ripengrang, dakeming iani skanggipara definite numeral adjectives ong·a. Ia definite numeral adjectives-o an·ching ge·gniko nikna gita man·gen. Cardinals donga, ge·sara ordinals donga. Iano definite number inemna agangenchimode an·ching name dake channa man·gipa, jekai 1, 2, 3, 4 ba 1, 2, 3, first, second, third inemna an·ching name dake number on·emingna channa man·gipakon an·chingara definite numeral adjectives inemna agana. Indakemingna iano cardinals-rangara indake changipakon an·ching cardinals inemna agana. 1, 2, 3, 4, ian dake agal chananggipakon an·chingara cardinals inemna agana. Indakemingna ordinals-ra indakgipa ong·a. First, second, third, fourth, ian dake agangipakon an·chingara ordinals inemna agana. Da·ode ripengrang an·ching iano one mango, two mangoes, two boys, ba there are two mangoes in the basket. There are 20 boys in the class. Ian dake an·ching example rikna gita man·gen. Iano one ba two ba iano 20, iarangan mai ong·a, iarangan cardinals-rang ong·a aro adjectives of number-ba ong·a. Dakeming ripengrang da·o an·ching ia ordinals-ko nina, ordinals-de ian first, second, third, fourth ian dakgipa ong·amo. Dakemingna anga na·songna example-ko iano aganatenga. He is the first person who came to India. Iano adjective-ara first ong·aha. Ia first-ara ia person-ko name mesokatenga ba name talatengamo. Uni giminsa ia indakgiparangko an·ching adjectives of number inemna agana. Indakeming ripengrang da·o an·ching indefinite numeral adjectives-ko nina. Indefinite numeral adjectives-ara ian ong·a, jekon number on·e ba ge·sa ge·gni ba one, two, first, second inemna aganja. Indiba ra·gope agana, name tale aganja. Uara rongsama, ronggnima, ronggittamma, ge·sama, ge·gnima uko name talatja. Uandake name talatgijagipakon an·chingara indefinite numeral adjectives inemna agana. For example, na·song iano nikna gita man·gen. All, no, many, few, some, any, certain, several, sundry. Ian dakgiparangan ong·a indefinite numeral adjectives de. Da·o anga na·songna mingsa minggni example-rangko mesokatgenmo. I have bought some pineapples. Anga adita anarosrangko brebaa. All persons must leave. Mande gimikan tangna nanga. Are there any fruits in the refrigerator? Refrigerator-o adita biterang dongama? Ripengrang dakemingna anga iano na·songna mark ka·emna mesokatengachim. Ia mark ka·gipa mingantian ba ge·antian adjectives of number ong·a. Jekai some, all, aro any iarangan ong·amo. Ripengrang dakeming an·ching da·o minggipin adjectives of number-ko nina. Ian ong·a distributive numeral adjectives. Ia adjectives-ko an·ching mande sakprakprakko ba bostu ge·prakprakko agana jakkala. For example, basket-o apple rongbonga donggenchimode an·ching ua apple rongbongako man·gope rongbonga inemna aganjawa. Indakoba an·chingara ua apple rongprakprakko an·chingara dingtang dingtang dakemna an·chingara man·gope agangen. Ua indakgipako agana an·chingara ia distributive numeral adjectives-ko jakkala. Da·o anga na·songna iano sentence-rangko rikange mesokanggen, uno na·song name uina gita man·genmo. India expects every man to do his duty. India sakanti mandeni uni daitoko ka·ako nangnika. Na·song iano nikengaha sakanti mandeni, every man. Means de iara an·ching gimikkon man·gopaha, indiba iara sakanti sakprakprakko miksongemingna aganenga. Every man inemna sakanti sakprakprakko miksongemingna aganengamo. Ia indakgipako an·chingara distributive numeral adjectives inemna agana. Da·ode ia every-ara mai ong·aha, distributive numeral adjectives ong·aha. Minggipin sentence ian ong·a, every word of it is false. Ia katta mingantian kakket ong·ja. Iano katta gimikkon man·gopemna aganenga, katta gimikkon man·gope agangenchimoba iara katta mingprakprakkoba iara aganattaikoengamo, every word inemna aganatkoenga. Uni gimin iara katta gimikko man·gopgenchimoba iara mingantiko ong·ani gimin iara distributive numeral adjectives ong·a. Ia every-an distributive numeral adjectives ong·a. Da·o ia last-gipako nina, each boy must take his turn. Sakprakprak me·a bi·san an·tangtangni cholko ra·na nanga. Iano aganatenggipara gimik me·a bi·sakon aganenga, indiba iano gimikko man·gope agangenchimoba iara gimikoniko aro sakprakprakko iano biming minge ba sakprakprakko iara jaksiotemna agankuengamo. Ia each ingipa sakprakprakko point out ba jaksiote aganani gimin ia each-ara mai ong·aha, ian distributive numeral adjectives ong·aha. Ian dake an·ching distributive numeral adjectives-kode ma·sina gita man·a. Indakemna ripengrang anga na·songna ian bewalko skiataha, ba minggni minggittam anga na·songna skiataha, da·ode skiangrorogenchimode bakroanggen. Uni gimin anga mitamrangko next class-na na·songna donatenga, na·song next video-ko nisobo, uno na·song name skie ra·angna gita man·genmo. Indakemna class-ba iasan ripengrang, na·song sakantikon mitela, na·song ia video-ko chakchike bon·aona niaha, uni gimin mitela. Indakemna aro mingsa mol·molaniba na·song subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe, like aro share ka·pakubo. Indakemna angni donna skang na·simang sakprak sakantinan all the best-ko on·atenga, all the best. Indakemingna bye bye.